nyakubahwa nyakubahwa mushikiranganji cyamujejwe harimo imico kama n'ugwaruka nyakubahwa umuvugizi wa nyiricubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi nyakubahwa ambasaderi Weri Nyamitwe muserukira Burundi mu gihugu cya Ethiopia nyakubahwa vice perezida wa Conseil national de la communication nyakubahwa umuyobozi wa radio nkuru na televiziyo by'u Burundi banyakubahwa ibyubahiro byanyu mwese nahava nihenda banyakubahwa mwese mwashimye uno munsi kuza kudufasha guhimbaza iki gikorwa cy'uyu munsi ndabaramukije amahoro igikorwa bari baduhaye muri jiri cyari cyo gutora mu bantu 10 badushikirije bashitse muri demi-finale. Muri demi-finale hasigayemo abantu hari hasigayemo 15 ariko hariho 5 bavuye bavamo mu nyuma kubera batashikije ibyo bari basabwe acasigara rero abantu 10. Muri abantu rero 10 basigaye nibo twatoye twagerageje gutondeka dufatiye ku manota bagiye bararonka twafatiye ku manota ari ubwoko bubiri. Ubwa mbere na mbere twaravye ukungene batowe n'ababakurikirana ku mbuga ngurukana bumenyi. Ayo twaciye tuyashira ku bice 50% by'amanota yose baza kuronka. Ubundi bwoko bw'amanota twafatiyeko n'amanota twabahaye turavye ajya ama video y'umunota umwe mwagiye muraraba badushikirije ajya nayo twayaraba twaraba ibintu 5 muri yo arivyo bikurikira ibintu 5 muri ajya ama video mwabonye arivyo bikurikira. Icyambere twararaba ko teme yari ibyiza by'iwacu umunezero w'iwacu ngaha mu Burundi ko ihuye na domaine d'influence aba ba influencer bakorera tukaraba ko ihuye bakaba twararaba ko contenu zo muri zya video ko ziri clair concis et informatif. Ibyo byari ku manota 30. Icyambere cyari kuri 40 ijana. Amatwara araba ko le visuel est attrayant ko muyiravye biryoshe. Ibyo byari kuri ku manota 10 kwijana. Hamwe n'ubwa nyuma twararaba ijwi yakoresheje ko ari ijwi professionnel y'umu influencer kandi ko ryoshe kumviriza. Ibyo cyari ku manota 20 duteranije ibyo byose byaca bijya kwijana mugabo twaca tuyagabanura tukashikana kuri 50 kwijana kugira ngo amwe yaba batoye nayo aze kugira 50 kwijana. Nagira ndabwira ukungene bakurikiranye mereye ku 10 kuko bari 10 uw'icumi ni Andy Dick alias Andy Breeze. Ugira 9 turiko tutatumanuka kuza gushikira ku wa mbere niho tuza guherezako wa mbere n'uvuga wasumbije bose. Uw'9 ni Anaïs Mugisha alias Sexy Love.
uw'umunani aba babiri bamaze kuronka bagume ngaho n'imbere kugira ngo baze gufatira ifoto hamwe n'abandi. Tugeze ku uw'umunani ni Nadege Kimana alias Kimnana. Nadege Kimana alias Kimnana. Kimana alias Kimnana akaba ari uw'umunani. Guma ngaho kugira ngo ino hasi kugira ngo duce kuduga gufata ifoto. Tugeze ku uw'indwi ni Jean Fleury Raoul Mugisha Bakadira Raoul le comédien. Tugeze ku wa gatandatu ni Delidris Ayingamiye. Nagume hafi ku ifoto. Ukurikira agira gatanu nagira amamagare batanu basigaye bose bateraniga mu kivuga imbere yuko gakuca rero nandi kumwe bakurikira batanu bose basigaye muri 10 ni muze ngaho imbere. Ni mwize abasigaye batanu ni mwize. Kugira ngo cyo naho imbere hariho Yusura Keza, hariho Jado Nkurunziza, hariho Yan Santana, hariho Jado Nkurunziza, hariho Yusura, hariho Napoleon Aishaki batatu Knowless Gihembe, hakabaho na Vaccine Uwimana alias Fanny Ravi. Mwese mwumva ikivuga ngaho zirabatondetse igikorwa cyo kubatondeka kizakwa mu nyuma. Mwese mwakarana turabe uza kuba bona barakwiye kwa batanu bakwiye kumbonera bakwiye Nikareba abatonde. Ndabona umutima uri kuradiganyiza. Abatibonyemo muri bano batanu ni babandi twavuga bakuyemo kubera batatanga amavideo ku mwanya y'amavideo ya ini minute ku mwanya. Abo rero basigaye muri batanu. Nagira rero Mona Uwe Mona nagira rero mumfatire ijambo ndarisekeze. Uwe Mona muri rero aba batanu bari ngaho imbere wa gatanu we Mona wa gatanu tonda neza
muri rero bano batanu bari ngaho imbere tugira kwa kundi twagira ubwa mbere uwa gatanu ni Yan Santana. Yan Santana ni uwa gatanu. Uwa kane muri bamwe batanu bari basigaye, uwa kane turiko turamanuka ni Jado Nkurunziza. Yigije kuri amahoro. Kwanza ndio wale wakinanye umupira competition basigaye mu kibuga uwa gatatu rero muri aba basigaye ndabona bariko barabira icuya c'umunezero canke c'umubabaro sinzi. Uwa gatatu ni Yusra Keza alias Yusra Blessing. Yitwa Yusra Keza alias Yusra Blessing. Aho rero ndabivuye. Muri aba babiri rero utagose ati Yusra yarushijani sana urakora yindi muri aba babiri. Wibaza ko akakubande bavugiye mwese ntabona mbese ijwi ryafunze. Okay, fanya kazi sasa. Biraba bicangana uko ndabibona. Girako niba murusha ndabivuga eko siyo bya mbere mvuga. Jena betins bandi nagira rero nabashikirize muri bano babiri uwa mbere yasumbije abandi bose, uwa kabiri muca mumumenya. Ndamuvuge canke ngenda musekete turitsa abicobaye kabiri twe uwa mbere cyatumiye tugendere kwa kabiri rero uwa mbere muca mumubona. Of course. Uwa kabiri kandi abona agashimwe kiwe gafiswe n'umwubawa avugiranye n'icubahiro umuvugizi w'incubahiro mukuru w'igihugu Madame Gatoni. Agashimwe ka mbere nako gafiswe n'umwubawa umushikiranganji wacu yaduteye iteka. Rero uwa kabiri ni hariho na trofe ifiswe n'umwubawa ambasaderi w'iri Nyamitwe hari inyuma. Hari ubundi bushimwe bwinshi baza guca babashikiriza. Jewe mfise misi yo kubavuga gusa. Sawa. Nagira rero mvuge uwa kabiri muri aba babiri basigaye. Murabafotora mwanza barakubwira bari bifashe. Muta nawe ntuvyoroshe. Mbega yemwe ninde? Mbega ni wewe, mbega yemwe wewe change. Ladies first. Oya ni Ladies first agira yibaruke.
reka ngarukiza tugende. Yes. 4 3 2 Numéro 2 ni Napoléon aishakiye intore z'igihembe. Intore z'igihembe. Numéro 2 wa kabiri wa mbere ndamuvuga naciye cyatemba kubera umunezero. Birantangaje cyane kuko yateye kandi aramuvuga ko ari we wa mbere. Ni umukinnyi w'amareresi nibaza ko ariko arakina. Nibaza ko ariko arakina filime. Umuactrice ndakora umuactrice ujya mu wa koje sindavuga uwa mbere sitamuvuga je navuga uwa kabiri nyine. Vandy Lavine, il est le Best Influence Award to her. Duca tubandanya ariko sindavuga uwa mbere Twamwumvise. mwamwumvise. Kukadirisha wewe kukadirisha. Uwa kabiri akaba aciye ashyikirizwa agashimwe na nyakubahwa umuvugizi wa nyir'icyubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi. Uwa mbere rero akaba ari uwitwa Francine Uwimana alias Fanny Lavine umukinnyi w'amareresi akaba ariwe wa mbere yarushije abandi bose. None muhe nawe Fanny Lavine akaba ariko ashyikirizwa agashimwe na nyakubahwa umushikiranganji mu by'amateka harimo inkino n'imico kama hamwe n'urwaruka yateye iteka ibi birori ku rwego rwa leta y'u Burundi. Bafata ifoto neza, bafate amafoto neza cyane. Bafate ifoto neza cyane. Umukinnyi w'amareresi yitwa Fanny Lavine